cup cydam bwysa y croesiad. Wel, mae'na ddau am ni ffynnu'r dimethu hi, yma Sean Heidel wedi rhoi'r tîm cartra'r y blaen, wedi dim ond 8 munud. Wel, da chi'm yn gweld am ni ffynnu fel yna'n aml gan y seintiau. Hatson, o, na chi waith gwych gan Hatson. Cook, Bailey yn brwydro yng nghanol cae. A'r croesiad yn canfod Steve Jones mewn digonedd o le. Steve Jones yn troi'r amddiffynwr. Jones ar ergyd. Wel, yn wir mae'n ddwy ddim. Os na sioc yn mynd i fod yn y dre newydd. Gwaith gwych gan Steve Jones i gyrra Harrison. Mae'n ddwy ddim. Marriott, cyfla i'r amddiffynwr redag at yr amddiffyn. Matty Williams yn derbyn y bas! A na chi ergyd wych gan Matty Williams. Ac mae'r seintiau yn ôl yn y gêm. Chwip o ergyd gan Williams. Y gic rydd. Tyg at Dylan Blaine ar peniad yn erbyn y trawst. Holmes. O, gwaith da, Aaron Edwards yn casglu'n meddiant. Mae Chris Sharp mewn lle ar ochr y cwr Cosby. Sharp sy'n derbyn y bas yn troi Blaine. O, i ergyd yn erbyn y trawst. Ac Aaron Edwards yn methu manteisio. Wel, sgwnis a dad di claddu hwnna. Aaron Edwards. Holmes, Edwards yn casglu'n meddiant. At Chris Sharp. Sharp ar ergyd. Ydy hi'n mynd i fewn iddi ar Jackson. Roberts yn llwyddo i harbeti a Jackson yn clirio. Marriott at Holmes. O, gwaith da gan Tommy Holmes. Ydy o'n mynd i ergydio. Ydy wir yn erbyn y postyn. Ac Aaron Edwards sydd yna. Ac o'r diwedd mae'r seintiau yn gyfartal. Ond sgwni os ydy Edwards wedi brifo hyn yn y broses.